mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana mayamda punemchari ngasi so aikoina phul hora story ama mayam gidamakta ne haidana puduna laksari wari asili thokcharpa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna pukchal sauna ngapiu aduga wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijabori na sade bahapna mapung phana sagasaduna ijaba wari ama khakni phare mayam adudi wari asi hongnaba tawjarak lagi ngasi gi wari asi gi mami yumthangna bagi maiba mi phatta saiba numidang wairam gi matamni masase thabak chalubagi mahasasi wawan halai saibana tawre daw sumang matola si aikoina nong khadok sai thobadudi makoin hekta nganglai aduga aikoina karigumba amata su tawdana makoina pungang dangangba ngasi aiba numit asidana makoina aikoigi lam jaga asida phatabasi hunjilaklai kaya da phatriba halno nang nongma natraga nongmadi nang sungsoi soidrabani nang asi hairaga saiba sudamak murum solaga sanglai imungda sanglapa matamda mahaki nupi bemola sak thongduna lairami masa ani dusu nakal da dumak leptuna lai hai kaidoribano kaino ai sak thongi isau sauraga laiba sibu kaidoba yaurage ngasi se thabak halakpada khoidausi isau sauningi adubu haiba kaidoba yaurage thangnariba ta thonglen hoigi yuma sibu karino nati makoina khoida khaliba wakhalasi karino makoigi hingkholda saijaba phataba hokthi mayam singa du boy khoigi hingkholasi da loina langsilai ngasi khakta sunati mamangda gi loina toraklabani aikoina khajik khara sai tho ubadudi makoini ta ngangi makoigi makha tabani haidana khoisi usitribara as yarisi ngangnaruda na kedudinu matu sumasa su loina ngana bud loina warabani nongma natraga nongmadi sungsoi soidana ma khut thoknaba soidrabani as khana sainabasi aidi amna taliko adu sharokpudi adum ahalni khandoga lairasi ahalni khandoga laibaduni ne akhodi yamna soibase yengo kyam kuire phataba thi mayam singa silaktana akhoi hingkhola sida paikhatana thamisa makhoi gilamlo mapa gilamlo akhoi gilamse as yariba tapna ingna nganguba aidi saurabadi tapna ingna ngangbaga amata yaba nati pharese sakto loirabro loidore aisa thoi kaidoriba nangna lembe nangdi namagi manakta kaidoriba sana thoina baba ai mama da sisi amungtang khangdi haidana hanglambani baba ai su hanglambani yare hojikti mama da yetlaranu yare papa oina takila asi hairaga sana thoi amadi lembi mapagi manakta sangsilaga lerik adu tahalli saibana he aisha kauba ma leiri makha thangbagi ta da ibolado mahana su kekeno wa khara herai keke heraiba handakti loksanado mahak su khara hinga piu haidana herai hinga padi yadi yabani yengo aikhoigi ne haidana kana kumba amata sulaiti aikhoigi damakta ne haidana sili langliba mayamasi sembiriba songbiriba mayamasi aikhoisu pemphamdi thokpani aisu hoidi haidi hairami aduda handaksibu loksana si hingakani haidana aina haidok amasi kayabu thokadoribano yare si adugi wabudi laina tamba marai laksarasani sahi khudinga dum yamna thoibududi yamna budi thoi haibabu kalakpa singa sina marolama aidi swaida bu lainindre atopa athapa khungang amada dum hongra sira khalakli asisu khungang ni kaino khungang budi khungang wajarabasu lainariba mi mayamasi ying loinariba yumthangnariba mayamasi nungaiba mata hek yaudi ado yarisi nangna pangsaura sogali angang asi lairik paphanga amata khangaro kaisu tawroida isasi sauninglabadi phathaba amata ngamdi wadi wai khreda yumthangnaba singa sigale minabase isilinausu ani hum suba amata nataba ithanda khakta adusu paabana ngalingai matamda layoi khraba imaga babaga do aisi nauno hundoktuna thanambani makhoina isi isilinaw amadi ithakte isiama ikhada ichanupi ama leiti haidana makhoina isi usitaba sumale
Makhoi di khukan pangalli aduna kanana kaidaugadoribano haidana aisi makhoina usit thawaidana tawsu mali. As khandreda nabi yumthangnaba singasina kanana khangba mahai jaduga tawsilaklabadi makhoina paiba potlamsing sau thawa haidana pirakpa potlamsing amata chaba yaroi isa sing asisu kanagumba amata chahanba yaroi. Hoiba yarisi aidi khangdi nangna ngasi ngangiba mayam asi karino aidi ikibu kiriko matamdi yamna phai adubu lainariba miyosing hingnariba ngasigi samasida lairiba miyosing asidi amata phatre. Yarisi sagada loiradi gyan tana satholaga ikhoi sumagi magi mafamsingda dumak pothanarasi. Asi hairaga matai manau saiba amadi bimola masanupi aniduka saising sathokpa loisilaba matungda magi mafamsingda dumak changnakre. Nonga laklaba matamda thonglena makhoigi yumthangnabada lairiba saiba sigi hingkholda lam tasilibani haidana makhoigi sumang thelong aduda lam tasili aduga sumang matolda saikhairiba pumnamak singasina saibagi hingkholda pulap tasilakle. Tanjaduda saiba sumikap thoraktuna yahorakpa matamni thonglena tawriba pumnamak singado mayak singna ure. Saiba su ngarangdagi masado khara sauning laibaga masado khongsau saure aduga sumhairai. Tada na tawriba pumnamak singado karino. Thonglen su jap lepi aduga mamay adu tapna laisilaglaga sumhairai. Kaino ibunga saiba aigi hingkholdanina nangbu kaidawragi kaino tada sambal asok yamna kharaga mayak sengna lairiba sida aigi hingkholda lam tasilaglaga nate fattaba hawdi mayam ama aigi hingkhola sida tasilaglaga nate tada na karino ngangbiriba mayam singado. Hai sidi aigi hingkholni ne sidi aigi lam jaga matikni kaino tada sidi aigi lam jaga matikni mamang thaki matamdagi yanadana hingkhol sambal khadana lainariba sida aigi hingkhol matek asida tadagi hingkhol matekni hairiba se karigino. Hai lam kara hina su chopsilakanu saiba ko mase ipugi matamdagi hauna nakhoi lam sarukne haibadi ai khak yaba ngamloi ipu matamdagi hauna masigi jaga matek ase akhoi gini haidana hairamba lai. Tada ahalgi matamda hairambaduna hairambani adubu hingnariba ikhoi mayam asidi sigi sambal khariba mayam ase sise sumang matoldagi na yana kha phawba khanariba se tadaga ikhoi gi lamni haidana tangkhai lainariba natra. Hai saiba nang angang masani wayam nang anglakanu tada angang masani haidana hangadaba saiba nate asumadu chumi lalabadi lali ya nate nang aiki singtikta wayam na khumningbra tada ahal ama oina niyom da ngangnasi khusaga di yawnagumsi aina hairiba sida kari kaiba lairage laikai gi miyoisingsu aigi wafam asi summe haidana loina hainarkadabasu laire. Asi hainaraba matungda saiba amadi thonglen ayu anganba matam asida yangjang launa khatnarakle khut thagi haiba phawba to khatnarakle. Saiba gi wafam kaya sing aduda thonglen gi masa sing aduda tingkhangna yubagum thokre. Tasengba makti mahakna lalibani lamda sopuba mikaruba mayam sing asina mahaki masa silaida phangta mata khangdrabani. Thonglena hai napa na puna sigilam ase kanagi lamne hairamge napaga namaga nangana sikibado lamda yamna sopa adugi mahainani. Asumna saiba mapa mapu palakpaduda masado ting hoba makai saukre masado thak niklaga thonglengi galaduda pairaga kinna muktang sui matawduda mayam asisu khamjilli tawriba pumnamak singasi karino haidana mayam asi langba hongdarakle. Saiba su khami aduga thonglen su khami masanupa James thoraktuna thonglengi michang changduna saiba da khut thage haiba phau tawkhalakle. Saiba su araiba minati masanupa James na changlaklaga kinthin ge haidana tawriba thonglengi masanupa James ado saiba na ngak thoklaga kin namuk sudorakle. Mapa masani ma green kare tawriba pumnamak singasida thonglen amadi James su thak ni pamakhai saiba da sauri mahaki nupi haibadi thonglengi nupi tamusu asuki matik yamna saurami. Ngai haktang lairaba matungda mayam asi marang tawnarakle tawriba pumnamak singasila masigi damakta tawribana haibado khanglakle. Saiba su thak masadu nikle aduga sunghairai mi gilambo lamne na khanba aduga fattaba awthi mayam singasi yung ai gilam asida hunjilakli basi mayam sibuta hoiba thabaklo ipai pu matamdagi hauna ai gi hingkholni magi hingkholni haidana sambalna khajalamlabani hingkhol saruga sisu ai khoidagi moine hena sawi aduga sigi mathak asida lam si mikaraktana tawriba se karigino
ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯩ ꯅꯉꯛꯅꯔꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯆꯩꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕꯔ ꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣ ꯃꯛꯁꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯠꯅꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯄꯣꯛꯍꯧꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯖꯩ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯪ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯅꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯪ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯒ ꯂꯥꯛꯆꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯌꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯟꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯍꯩꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯤꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯥꯏꯕ ꯍꯣꯕꯤ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯑꯁ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯣꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯅꯤ
ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯗꯨꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯇꯟ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯇꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯐꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯁꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ ꯁꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯖꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯏꯪꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯦ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤꯅ ꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏ ꯀꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯏ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯄꯥꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯊꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯀꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟ ꯊꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯣꯂꯥꯡ ꯋꯥꯟꯁꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ लाउना ओरनिंगई साइबा मसासी करीगुंबा अमा तौदुना फरा अहिंगी मतम मदुदा ओनबा होरई साइबा मसादो लेंबा थिनबा तौबा होरकले अस आई पुक साकले आई पुक असे साकले खैना तोरिसिदि अहिंगी मतम असिदा असी हाइरगा साइबा मसादो फेरे फेरे हाइदुना खांगबदुदा महाकी नुपी बिमोला सुरबा माले बिमोला मेकअप थोरकले कदौरगे से कदौरगे आई पुक असे लेंबा थिनबा साकपा तौवा होरकले ममांग थकी मतमदा सिगुंबा सेमोफक तौरक्त्रिबनी ए कई चासिलुरगे आई ngasi गिनुमिता करीगुंबा मतसु चाखिबा लैति थाव थोकपा याबा थावरे कनबा मारिक माहो कनबा मतसु चाखिबा लैति असिगुमना तौरक्लिबसे करिनो आई सासि लाइताफम खंद्रे बिमोला आई सासि याद्रि से पुक नाबा थिनबा फनबा
ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯒꯨꯂꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯥꯏꯕꯅ खरा इंथबगुम तौरक्ले आइगी सासी करिनो ngasiगी thauda wasibu aibu mangla thaibangla mamang thaki matamda pugasi asumna kasu thudokpa mata tawkhidribani adubu ngasigi numisimadi karino asi hairaga saiba sumasado ona thoina khanglambado guli to sasinkhibadida khara pharakli asumna lairingai matam maduda makhoi konthong thangba sarugadom da kana agumba misak amana saiba haidna kaubagum makhol khara taba horakli saiba sumadugi makhol adu taba matamda mami mana khangsing singi saibana ahingi nongyai matam asidai gi min korakli base kanaro masiamtang khangningreda bimolana as yarisi tumina dum lairo tumina dum wangang dana laisi asumna lairingai matam maduda din thak aduda nungtum sauraba amani khak pop launa thomlai makhol adu ahingi matam na goisili asuki matik yamna hauna tholai saiba masado khamprek khangi mahaki nupi bimola su khamprek khangi masani ningai dana tumlibadu su khamprek khangi saiba masada karigumba khara ising singna ba horai saibana thangnari bu yumpham yumlo na basina ga tawribra yumlo na basina asumna ga tawraklabadi aidi sa sion thona nungai roitrida ngai khosi oiram basu yai maiba amutang tanaraga yengsira yengdi yengningabani hayeng phajana yengasi ado tumthana ba tawrasi ahing ase phana thinglai tumthagi khalli adubu tumthaga doriba nungaina tumgadoriba sisu nungaina tumba mata phangoidri khangdri handak marak tawgadoriba maung ma tawsing asi hayengna kari tawrakadoriba ngasina puk asi lengba thinba sakpa sauba tawrakle hayengna kari karamba tawrakadoriba hayengdi yahorappaga maiba amadi yengnaba tawsi asi hainaraba matungda matay manaw anido hayeng ayung antana hogolaba matamda maiba amada yengasi haidana mabani wa khannarai asumna nongalaklaba matam maduda saibagi masada kaigumba khara ahongbadi tawba horakle saibana masa maru singadu sengdokpa loisilaba matungda thabak chatabida adumak phamungda tumina phamduna lei masa si thak niklaga imuk ngangi mamitusu mahaki nupi bimola su parprap sanglakle aduga mahaki nupada sumna haijai ngasidi thabak chalaroidabro watadi bimola na hairakliba pumnamak singadu saiba sudum tumina lei tabro ngasidi thabak chalaroidabro bimola hanjin anirak hanglap hawbada karigumba amata su takhidri thongnaw romda muna yengthoklaba matung bimola na kauribado amata tadaba makhai saiba no phet tawduna yamna kiba saktam amada no I tabro asumna kaurai saiba handa mukti masado taraba mali gyan khangta taraga masa se khamprek khangna sumna khumlai ha kadawrage kaino ngasadagi kawbabo amata tadrise ai siwa khalamadi tawrure kadawrage thabak sapira roidabro ngasibo thabak ha sak ai thabak ngasi lepagida isas inung nungaiti saibagi matawasida bimolana kaino nasadu inung nungaitrabo kaidobu yaurage ha ai kesu tawdeda ai bu kaidawrage kesu poti tawdeda aduda kaigumba ma itaw tawbagum ai kesu tawdi khangdi nang sak tu thongabro sak amata thongdrida ayuk asida sak ka thongkhiroigi kaidobu yaurage na sado ai kesu thudokpa tawdi yari sak tu thongnabo tawthouro ado ngasi thabak chalaroige hairiba natro ngasidi ai thabak chalaroi phare dudi gyan tana nong khadok tawirabasu pothagi ga pothaw sum thabak adum suraga laibudusu nungai bahuna banati asi hairam laba matungde imung manunggi sa insang thona bagi damakta bimola adumak sangkhre masado kai kumba ma itaw tawkhrabani saiba mahaki masanupi ahal mahaki kada damak sanglai masanupi sana thoi mapada karigumba khara hangge haidana sanglakpani baba asumna hangi saiba
thongda yengba adumak lepti masanupi Sanathoi hanjin hanjin kauraklibodo saiba su masado akiba phanglaba saktam amada phat ontholai masanupi su khamprek khangi mapagi kiraba saktam ado kusudu su musin musili aduga mamit aduna imuk ngangi mapagi mataududa masanupi su kiba phawraba male matung khara halli adubu ngihaktangi matungdadi saiba masado hanagi sakphamda adum hanjilakle saibana wakhal tarakladuna sunairai Isathoi kai haige baba sigi sapona si samanam yam namthi atopa dukan dagi ona leirasira ha sapon manam namthi haiba asi hairaga saiba sodam tumina laiki ngihaktangi matungda tawriba pumnamak sing ase karino haidana masanupi Sanathoi sodumak munna yengduna lai koi baba se karino mahana tawrisi baba si ngauraga sal tawribra baba bu kaidawrage ha ai kasu tawdeda kaidawrage aibu kasu budi tawdeda aduda baba na tawrido karino ai gyamen tadraba kasu tawde namagi mateng pangtho uro Sanathoi su hana yengdana do maksakki Sanathoi hek thokiba matam maduda saiba su hana gi matawgum thong aduda mamai do onthokduna do mak laikre tawriba mong matawg sing asida Sanathoi su angakpa phawrabani mapan handak honglakliba mong matawg sing asi karino haidana masanupi Sanathoi su damak singda singnaduna laire asumna nongmagi khara hawkibana hapta muki matam su hawjingkre nongma numit amani sak saslaw haidana masanupi Sanathoi na kauba sangi adubu saiba su thabeng khang chalo haiba mata yakidaba phana kuina patharakliba si phana kuina diam silakle saibana Isathoi ai saningdi papa sak saningdi papa sak sadradi kamaina isa kangadoribano handa marak papa na isa yeng taraklibado sada thaktabagini asumna haijarabasu saiba masada karigumba amata phawba tawda minungsi maset amata yawda masanupi do ontholakduna sunairai saningdra ka tokani madunangina tawnate aigi tawni asumna kiraba khonjel amada yamna ngangna hairakpaduda masanupi Sanathoi khamprek khangduna sentholai mama Bimola hai kaidaba yawrage ima baba se kanumata hawe hai kaidawrage haise khangdi masa sing nganglaga kaino khara hairai asi haina pauk sing adu tamlakpa matam aduda mama Bimola su sangduna kai tawrage haidana yengi moi baba saga se sana ba tawrasira handa mukti gyan ita tana saibana ai isa sanindri isa si sonjilakle kari maram gino khangdi handak maraksi sa sak saning bai phawdi adoira su saga si kitang doira basu sagi si ai saksi sadi saningdrabani adubu kitang doira basu saga si saba yabara yingi asi hairaga saiba imung tamna dumak sanglai masanupi Sanathoi mapagi hojik tawkiba mong matawg sing aduda masa se akitujungba kharadi adumak phawrabani masanupi Sanathoi na mapa saibada munna adumak yengi adubu yengna mapa saibada akiba masada kharadi adumak phawi saiba masada karigumba amata thokidabagum masanupi Sanathoi da thoi kaidawrage nangbu pabada munna yengido baba kasu tawdida saro aidi saga se kaya thoina sanang babu tawdri isachi pukasi than thangatpagum tawi asumna saibana hairami ngihaktangi matungda sakhom amani huplam laba matung saiba sak sanangdre haidana do maksangki mahaki nupina kainoda handa marak tawrakliba mong mataw hongliba mong mataw sing asibu nahan kaiga iman manadida nati ngasa ayuktagi yumdagi su hendoktaba mana kari bu sarikaba asi haina Bimola wakhalda duma khalli saibagi mong mataw honglakliba sing asidam haksuma sa singaklabani kaino handak marak tawriba pumnamak sing asi ai disha se kokaloina ngawri mai bada salaga kaino imung manunggi khara yengsi hairabasu yengum si haidana sikta tataba makai yai asi hairaka mamang thakki matam maiba amada yenglo si haidana haina kibado saibana yadadana amata yengkidrabani kaidawbagi maiba si yengadoribano kasu tawdi
adum phakini haidana adumak yengkidrabani madugi pumnamak ado Bimola suning singlaktuna masasi karigumba kharadi leire haidana wakhalda sukhalakpani ngai haktanggi matungda magi ka singda dumaktum basang nakhre Bimola su mahaki ka tamna dumaktum basang lai aduga mahaki mapuroiba saiba su mahaki ka da dumaktum basang khrabani ngai haktanggi matungda laikai gi miyosing khara marang tongnarakpa matam aduda Bimola su mayamgi marak aduda mamanabi amana kaurakle thong aduda Bimola se thong samuta hangose Bimola kaidawrage haidana thokto nengloi adubu laikai gi mamanabi amana hai nisaban amutang thusla laikai se ngasidagi hona nisaban thokpa horani haidana tawkhibado ngaside khoi ge taran tari law ihe ai dinga sai makai kawbu kaw thori ai amutang imung de sanglukhigi asi hairaga Bimola imung tamna do maksang lai moi baba saiba hau kari haige aise nisaban tai haidana haina khibani ngasi sai khoi gi nisaban tari ai kawbu kawthori ngyaktang thogi yagadro thoro kharangan hek hanjalo hoi ai ngyaktang thokhigi asi hairaga Bimola adu maksakri numito chingkhong chingya thangba saruga sida nonga sisu khara mangi Bimola na is nonga sidon thona na tai sa khidreda on thona mangkreda kaishu thoidokpa tawreda lawsi nakal sumgi thangba nakal asom sida dumak thairaga sakranida asi hairaga dumak lai nonga sisu phagi dagi khara makup suba horakle mayumda nungaina tumhoriba saiba amadi masa lembi amadi masa sanathoi makhoi ahum khakta ngai hori sanathoi amadi lembi phamung tongan adumak tumbani kasu tongali asomdana maiba thonglen masada karigumba ama iphaw phawraktuna sumna hairai tabra nupi ai ngasidi aroiba sayang ama tawdaba yadri ai di ngasi sasi asi hairaga masilda sumurum soli mahaki nupi tamuna kaidok haribano ngasi aiba numit asi aina tawgadoriba thabaksing asi amuktangdi mapung phana tawrabra natragana mase aroiboina amuktang yengsira haiduna khali karigi aroiba yengadoribano aroiba yengba yaroi makha tana dum sangthagadabani madu bu tawrabasu tawbu tawdrabasu ngasi gi sayang ngasi na dumak yengadoribani asi hairaga lairingai matam maduda saiba mahaki masada suningai dana dumak tumtharibani asomdana thonglen lamyaiduda nongsu sutharakpududa masilda kaino la tonamada kaino khara haplaga masilda sumurum sonba horakle masa James te dumak ningai dana dumak kwathari asomdana saiba mamit ado khangpang ba horakle mamit ado musin muri mamai mamit ado nangang sangang laka karigumba sakta mamada mamai du sekhaiba amagi matawgumna tawba horakle asomdana nisaban sakhiba mama Bimola sanathoi suningai dana dumak tumtharibani masa lembiso dumangai Bimola suma sada kaigumba ma itok dawi sayang pambo masion thona songkreda as karibu thoklaga ba kaisu thoidokpa mata thokdradi bhanida ai buyumda sasira mahaki nakongda suma sanu pia tombi na kapalaw bagi khonjela si asuki matik yamna hauna taba horakli Bimola so koibada lay danengi adubu kanagumba mata laybudi nisaban thingbagi puliba mayam singado madu khakta natana tai kanagumba mata he udi mahaki nupa saibagi khonjelda hatkani loina pungdum tumna isu hatkani asumna haidana wa ngangbagi khonjel mayam amasu lepaletana dumak tarakli Bimola gi mamita su kaino khara uba horkli mahaki nupa saiba masamaru singaduda ina pungang na tairaga makuta singjang ama pairaga masada nokhi tawraga ki basakta mamada laijbado Bimola mamita uba horaklabani Bimola madu ubada masado khampre khangi masa mathanta nisaban thokmai nariba mayam singaduna kaidauba yaurage haidan hangi maduda Bimola ai yumda kitang thuna sangamagi mayam oro biranu ko ai yumda kitang thuna sanglagi asi hairaga Bimola nong marak aduda mayum tamna dumakselai asumna mayum tamna selakpaduda mahaki mamangda su katu karan kanagumba ama musin muna katu karan salibado adumak mahaki lambi duda thingdana dumak sali
Madu pumnamaksin karigumba amata udaba saraga Abimola mayum tamna dumak yaudaba yade haidana selakli. Asomdana saiba karigumba khara koithi thiba horkli. Sakhum aduda koithi thirakpagi makhol khara thorakpaduda masanupi Sanathoi mikap thoraktuna mahaksu karino haidana munayinglai. Mapa saiba su makuta singjang ama paikatli aduga singjang aduda munayingli. Mapa saibana nokhi tauraga karigumba posak ama koithi thibagum mahaki manato nato manam susut namduna mathak lomda yengkhatli. Mapa saibagi mataw asida kaino kai babana tawrisidi asibu karino asi haraga Sanathoi munna dumak yengduna lay kangkhang manung aduda saiba su mahaki masado karigumba ama itaw tawraga masado thak niklay. Saibagi mataw aduda babasi kaino ngaurabu babasi asi hairaga Sanathoi kauge haidana tawi adubu mapagi matawduda kauba ngamdri. Mapa saibada su tawriba phibam sing aduda masanupi Sanathoi do aki tujungba phaurakli. Yamda kiraba sakta mamada mahaki mamang maktada jagoi saraga yamna tamthiraba samagi matawgumna ngangangdana khonjel thokna hatkani loina tumna hatkani hairibasini. Asumna sola saibasu jagoi tan tharaga masa mathanta jagoi pungsada sari. Mataw sing asida masanupi Sanathoi di urabanina masado kibana thak niklay. Masanupi Sanathoi na sumna khalai imado halaklabadi phanida aidi sase kibana yadre pabana pariba babana pariba masigi singchang asina kadai tana muk chalaga yangadoriba asi hairaga wakhal khalli. Ngayaktangi matung yamna kiba phanglaba saktam amada masado khara kuntharaga tabli nokhi tauraga kiba saktam amada matil adu arara taba makai mamit adu muksin muraga mamai du nangak sanganglaga yumyai du da tamna hantok kanjinga salai. Singsang adu na lengjum madu da thangatli. Tauri bomo motok singa sida masanupi Sanathoi laudi launingli adubu laururaga pairiba singsang adu na yalakatra haiduna masada ki tujungba phauri. Mapa si andang marak tauriba mong motok singa sina karigumba khara taure haibasi masanupi Sanathoi su khanglabani. Asumna lairinge matam aduda thangnaba kada lairiba haibadi yumjaugi nakal thangba sarukta lairiba masa lembina tumliba kaduda tabli adu maksangkri. Numidangi matam aduda huisen khonglaga jagoi gi tan thana chaiba adu maksangki. Matawduda masanupi Sanathoi su karino no haidana wakhalda khanba horkli. Masanupi Sanathoi na mahaki manaunupi lembi asi hatki kadawre haibasi masada su khangli. Tanjaduda thong asi yamna kana thilakli. Thong thinbagi makhol asi karigumba amata tadaba makai saiba masanupi atombi lembi gi mahaki phamung tamna do maksangi. Mataw singaduda lembi masadu mikap amata thoktana nungaidana do maktum thari. Su kamba makai tumbanina mapa saibana tauriba pungnamak singado karigumba amata khangdi. Saibana masanupi atombi do munna yenglaba matungda asumna murum solai. Aigi ahanba balidan nang aigi bali oigadaraba. Aina matam kuina mamangdagi aina mihing saninglakpa migi sadong saninglakpa thaninglakpa mayam singado nangna ahanba oina aigi punsida thakpa phangadaraba nangi phongphong saraba edo nangi na khawri aduda aina puk ase pik thanba makai thakpaduni aina pamlibasi ya asi hairaga saiba sumamitagi mamita taba makai matil arara taba makai jagoi saraga phamang aduda yamna kiraba sakta mamada tauri. Masanupi Sanathoi sumamitagi mapi taana thong thilaklibase kanano haidana khalli. Adubu thong ase hango haidana mamagi khonjal dairakli. Thong ase prap hangi haidana senthoi. Thong ase hangluba matamda mamadi leiramdri. Sanathoi kanagumba mathek leiramdabaduda mahaki masase pangkida kirakli. Asumna nong asi so khakpa lepti. Asumna nge haktangi matungda mama Bimola asi konthong aduda yamna kana singsilakpado Sanathoi su uri. Tung thangba maike somdisida su kanagumba ama lepagum sanil khara phaurai. Sa ama nangangbagum na makhol khara tarakpani.
ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯆꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯁꯥꯏꯕ ꯁꯤꯡꯆꯪꯗꯣ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯄꯥꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯁꯨ ꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯁꯦ, ꯁꯤꯡꯆꯪꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯆꯪ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯆꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯏꯕꯅ, ꯌꯥ, ꯃꯄꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯀꯥꯁꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯅ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯕꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯁꯤꯡꯆꯪꯅ ꯌꯥꯟꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯁꯨ ꯁꯤꯡꯆꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯗꯅꯕ ꯄꯥꯟꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯆꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯡꯆꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯁꯨ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯡꯇ꯭ꯔꯝ ꯇꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯕꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯁꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ, ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯅꯤꯁꯥꯕꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ, ꯏꯁ, ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ, ꯃꯌꯥꯝ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ, ꯑꯩ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯤꯡꯆꯪꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯜꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
Ngihaktangi matungda lai khuramba khotpa tawraba matungda chaibasu mikap thorakli. Masado gyan lakpaduda mahakna tawramliba pumnamaksing ingangakli. Mayam tilambaduda kaidawba yaurage haidan hangi. Ngasay mahakna tawkiba pumnamaksing ada loina tamli. Mahak masaso gyan tadana ingangakli. Aibo adum hek tawkibra. Mayam su tawki haidana khummi. Ngihaktangi matungda gyana sa mapung phana laklaba matung kasu thudokpa amata tawkidri. Adubu masanupi sanathoya sidi kibana thak adamak nikli. Asumna numik khara ni hawkraba matungda kasu thudokpa amata tawrakhidri. Maiba ningthemna lai khuram thoklaba matungda makhoigi imung asi santi oina adamak laikri. Adubu yumthangnabada lairiba makhoigi maiba thonglengi yum asidi nungti khudingi kaino khara tawraktuna makhoigi masa aki khang khara nanglaktuna makhoigi imung asi mapung phana tamnarakli. Makhoina phana ngakthoknaba tawraklabasu upaya amata laitri. Asumna makhoigi yumpham asi nungti khudingi tamnaba helakpa maramna mahaki nupi tamusu damak sikri. Mahaki nupa thonglenna maiba sanarabasu karigumba amata oiba ngamkhidri. Mahaki nupi sikhibaduda hen amuk tamnarakli. Asumna laiba ngamdaba maramna makhoisi yumpham adu thadoktuna damak sanakri. Adubu saibagi hingkhol asidi maral amata laitabanina kasu thudokpa amata tawdana nungain ingna sikna panbo oikri. Masini mayam migi phatanaba thabak tawraklabadi kona thangda mahaki masada su surungi haibaduni. Phare mayam adudi wari asi matang asida losinjarage. Mathangi warida muhana thengnarasi. Wari asi nungai birabadi mayam like subscribe tawbiramu haiduna haijari.